oras ne'e lakohi atu hela iha kotuk, maibé sira mós esforsu an maka'as atu envolve iha kualkér atividade, liuliu iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. Kestaun ne'e hato'o husi Vise-Diretora Fokupers, Domingas Afonso Amaral, ba STL Timor Plaza, segunda ne'e hateten, feto nia partisipasaun iha dezenvolvimentu nasionál mudansa tebes, kompara ho tempu uluk, tanba oras ne'e feto barak lakohi hela iha kotuk. Ora daudaun ita iha dezenvolvimentu ne'ebé di'ak liu, tanba ema barak kuaze, ema hotu-hotu komesa iha interese, no iha koñesimentu di'ak oinsá atu promove buat ida naran igualdade de jéneru. Entaun, ida-ne'e hanesan fó oportunidade ba feto sira mós atu bele hola parte dezenvolvimentu ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e interesante tebes tanba ita mós iha feto barak ne'ebé maka sira lakohi ona atu iha kotuk. Sira mós hakarak iha oin, hakarak iha oin, sira hakarak atu bele, sira hatudu, no mós atu hatene, hatete katak sira bele. I dala barak ita hatene katak kuandu bainhira feto mak hola parte, feto mak iha oin, feto iha kapasidade, feto iha matenek, nasaun ida-ne'e ninia dezenvolvimentu sei la'o di'ak liután, nasaun ema hotu-hotu, feto, labarik, mane, ema hotu-hotu sei moris iha pás ho dame nia laran. Vise-Diretora hatutan, agora daudaun feto nia partisipasaun iha dezenvolvimentu ne'ebé mak di'ak tebes, tanba ema hotu iha koñesimentu oinsá promove igualdade de jéneru, entaun ida-ne'e fó oportunidade ba feto sira atu hola parte iha dezenvolvimentu nasionál. Nia mós kontinua motiva feto hotu iha Timor-Leste atu haka'as an aprende, hodi bele partisipa másimu di'ak liután iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. Nune'e mós feto potensiál Celestial Media hatutan, ohin loron feto nia partisipasaun iha dezenvolvimentu másimu tebes. Ba, liuliu ba feto partisipasaun ida agora, ha'u-nia ativu tebes, liuhusi feto sobrevivente sira, no mós joven sira, wainhira ita konvida ka bolu sira envolve iha semináriu ka atividade sira proativu, ativu tebes no komprende lalais. Ke hanesan kompara ho inan-feton sira ne'ebé mak husi tempu rezisténsia, uitoan de'it no limitadu tebes, maibé uluk ema ho uza voluntarizmu tebes atu ativu, fó sira-nia kontribuisaun, fó suporta ka apoiu ba maluk mane sira ne'ebé mak halo servisu iha tempu rezisténsia nia laran. Nia mós enkoraja feto sira katak labele baruk atu aprende, maibé kontinua aprende beibeik, hodi sai ema ne'ebé mak matenek, hodi ativu di'ak liután iha desizaun katak feto mós bele. Emerenciana Pinto, STL News.